Miss Lorima. Alor, koman sa va ? Très bien, Jean-Claude, é ou mèm ? Ah, sa va, nou lé kontan d'avoir aou isi avèk nou. Nou la vi out klip, out dernié klip la, la sorti sur Kanal Austral, bien sûr, mais aussi sur les réseaux sociaux, sur YouTube aussi, il faut le dire, hein. YouTube, oui, YouTube. Moin pa tro rézo sosio pou linstan, oui. Ouais, ousa ou la parti tir morso la, oh ? Ou koné, fransman, mi di aou sinsèrman, mi koné pa si zot va kroir amoin ou pa. Ma kroir aou, si zot va kroir amoin ou pa. Oui, oui. An fin de kont, nou té antrin de répété konmsa avèk mon frèr. Au bord de la rivière ? Non, non, pa mi plézant, mi plézant. Pa au bord de la rivière, la kaz mèm. Hein. É du kou, mi té antrin de, voilà, konmsa, é d'in kou, mi di a mon frèr, té, mi néna in shanson dan ma tèt, mé lé spésial. É mi shant pou li konmsa, li di, bin, lé bon, mé an mèm tan, ou koné kan lo débi konmsa, ou koné pa ousa sa va amenn aou. Ouais. Mé la ékri sa vit, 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 vit fé konmsa, lo débi ziska la fin. Ah ouais. É bin, o fil du tan, konmsa, bin, ouais, pou, an fèt, sé in ti shanson lamizman, ouais, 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 ouais. Ouais, konmsi lo, bon, dézolé, hein, mi rapèl pi tro son non, dézolé. Ouais. Sé sak i shant O Télémouch, O Télémouch, O Télémouch, Jean-Paul Volnay. Voilà. Oui. Jean-Paul Volnay. É bin, zistoman, é ma di, mé poukoi mi kozré pa avèk Ti Krevèt la, oui. In ti krevèt dan lo bor la rivièr. Dan lo bor la rivièr. Oui. É donk, li té di amoin, té, koman sa i apèl ? Li di, Paulina, gard amoin, atansion, krevèt la, moin la fin. Mi di, lé pa mal kan mèm. É moin, lo méyèr ladan, sé ke mon ti garson té èm sa. Hein. Mi té voi ali avèk lo sourir, tousa. Mi di, bin non, mi sort ali, moin. Ou koné, mi néna 10 shanson konmsa, a pé pré, hein, pou sortir. Ah ouais, in dizèn konmsa, dé shanson. Non, lé pa konmsa ditou. Ah, pa konmsa ditou, alor, sé in ot rejis ankor, ou néna ? Ouais, néna in ot. Lé plito, ouais, moin, mi èm bien pozitif, donn lé jan du sourir, koman dir sa, amenn dan lo pozitif karéman, ouais. Ouais, ouais, ouais. É donk, mi éséy éksprim amoin konmsa, on va dir, kèlke par. Dakor. É fransman, mi di azot, fransman, sak i èm la mizik la, fé. Fé parske i aport azot vréman kékshoz, ouais. Anfin, an tou ka, i aport amoin énorméman. Mé mi rogard pa, i marsh, i marsh pa, lé pa grav. Mé du moman mi voi in pèrsone sourir a la télé, Jean-Claude, mi di aou, fransman, pou moin, mon kèr i souri. Dakor, dakor. Nou va rovnir ankor sur se morso la. I intrig amoin, se morso, voilà. Oui. Parske néna tèlman de sujé pou ékrir in shanson. Oui. K'alé rod in ti shevrèt dan lo bor la rivièr, pou ékrir in shanson sur in ti shevrèt dan lo bor la rivièr. Bin oui, bin oui, mi marsh, mi marsh, mi marsh, konm i di aou, konm i di lo shanson. Hein. Dan mon sak a do, lavé rienk in boutèy dolo. Ah bon ? Bin, kan vant i kri la mizèr, oui. La ou pans, ou réfléshi. É d'in kou, konm mi voi in ti krevèt i gard amoin, avèk son ti tèt. Amoin mèm, fransman, mi di, bin voilà, ma fé in ti shanson si krevèt. Ouais. É mintnan, sak i manz krevèt, pans amoin pétèt. Ah, alé, bon. Mé a mon avi, la, tout lo moun sa pans aou, parske, a mon avi, tout lo moun i manz krevèt. Sé la sèl shoz ou, mèm kan ou lé alèrzik, ou pé manzé osi. Oui, hein, bin, la pa bonpé de moun lé alèrzik. Moin, la sos, moin, la sos, moin, pa lo krevèt, hein. Alor, dot morso konmsa k'ou néna an projé osi, la ? Oui, oui. Mi sa travay avèk David, normalman, hein, Kèl David ? Louisin, pardon. Louisin, oui. David Louisin, parske sé li, zistoman, ma travay avèk li, anfin, lanrozistroman. É ansuit, néna mon papa, néna mon frèr, lé dé frèr. Néna mèm mé sèr té fé in pé lo, koman sa i apèl sa ? Lo korist, voilà. Mé banna té vé pa anrozistré apré, parske, voilà, koi. É donk, bin, tousa la fé in armoni, an fin de kont, é sé la Krevèt lé né. Ah ouais. É donk, la, apré, ma di a David Louisin, konm néna dot shanson, é vi konm mi koné pa tro bann mizisien, tousa, ouais, moin, mi lans amoin konmsa. Koné, konm mi di aou, sé vréman pou lo plézir, hein, mi fé sa. Dakor. É in mizik de David Louisin, sa, alor ? Oui. É dé zimaz de Fano Design ? Oui, Fano Design, lanrozistroman, sé shé David Louisin, pardon. Ouais, ouais. É lo klip, sé Fano. Sé Fano. Fransman, Fano lé top. Ouais, ouais. Vréman, lé top, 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 top. Dakor. Anfin, i falé rod la rivièr, mé èske zot la trouv lo ti krevèt dan lo bor la rivièr ? Non, la trap, la désiné, la. Mi di pa. Mé mi di pa. Non, mé tout lo moun va alé gard lo klip. Mi di pa parske ou koné poukoi mi di pa ? Parske tan mi trouv pa li la, mi rovoi pa li la, mi va rotourn lo bor la rivièr. Ma voir si mi fé ankor lo fièr ti krevèt. Lé bon. An tou ka, kan ou shant sa, hein, ou mèt la poz, ou mèt lo ton, bin, lé natirèl, é tousa, hein. Eh, ma la zamé fé klip, oui. Hein. Ma zamé shanté non pli. Sé lo promié klip, sa, hein ? Mon promié klip, mon promié shanson. É fransman, mi di aou vréman mèrsi, mèrsi aou, mèrsi Kanal Austral, parske zot la akèy amoin avèk, fransman, avèk lo kèr. Hein ? É la, isi, mi san amoin, bin, mi san amoin bien, an fin de kont. Ou la u lokazion zordi de shanté avèk Gaby Laï-Kun, ki noré di zordi, hein. Eh, mé kèl plézir, mé kèl plézir. Moin, fransman, la, é mi parl touzour avèk lo kèr. Eskiz amoin, mi koné, mi koné. Pétèt mi mashine, non, mi koz touzour avèk lo kèr parske, ou koné, dan la vi, i fo èt pozitif, i fo donn lo sourir. La vi lé, voilà, lé rapid kan mèm, i pas vit, ouais. Donk, mi profit touzour shak instan, mi profit, mi atrap, moin. moin lé konm mi lé, mi dans konmsa, mi shant konmsa, mé le plézir lé tèlman la. Dakor, dakor, mi konpran bien. Voilà. Mé sak nou va fèr, nou va fèr perdurer un petit peu ce plaisir-là, hein. D'accord. Et avec un live, ce live-là de cette petite crevette-là. Oui. Et le titre de la chanson s'appelle comment ? Crevette. Crevette, d'accord. Pourquoi cherche compliqué ? Parce que c'est simple, voilà, hein. Et bon, Christian à la guitare, moi à la basse, et puis après, out frèr à la batterie. Oui, mon frère à la batterie, mon frère Anthony, oui. Hein, et puis après, et ma belle-sœur, i dans, ma belle-sœur Céline. Oui, et puis nou na Abon, hein, oui, c'est ça, qui sera aux percussions aussi. Voilà. Et puis nou na nout kamarad osi, Hugues, hein, qui sera au triangle. Oui, c'est ça. Et puis qui a fait un petit peu le chœur par derrière aussi, lui, hein. Oui, oui, voilà, hein. Il a pris le morceau tout de suite ici même. Ben, c'est ça, lé bon. Tellement le morceau lé entraînant. C'est ça, lé bon. Hein ? Ouais, lé pa konpliké, nou rant dedan, nou sava, i amèn anou, i fo amené avèk la joie dans le cœur, quoi, surtout ça. Lé bon, alors, ok, Richard a préparé tout ça, nou sava tout de suite. Et après, nou di à bientôt, hein, prochaine fois. Y a pas de souci. Merci azot tout, merci. Et manz in bon kari krevèt pou moin. Merci bien. Chris Lorima. Ou la vi, ma di aou konmsa, kan nou nora fini, ma konèt out non. Voilà. C'est pas trop dur, c'est les noms de mes trois enfants. C'est pour ça i tien amoin à cœur. Ouais, dès k'ou di Chris Lorima, mi pans azot de suite, hein. Ah, ben, zot lé avèk moin. D'accord, très bien. C'est ça le plus important. Ouais. Merci beaucoup. Merci à vous. Allez, à bientôt. Ciao, ciao. Moin té asiz bor la rivièr, moin té la pou pran in pé lèr. D'in kou mon vant i kri la mizèr, moin lavé fin, mon boush té amèr. Nou sava ! Moin té asiz bor la rivièr, moin té la pou pran in pé lèr. D'in kou mon vant i kri la mizèr, moin lavé fin, mon boush té amèr. Pou ranpli mon vant, pou boir dolo, moin lavé ke sa dan mon sak a do. Moin noré préféré in bon féstin, lé pa pou zordi, sera pou demin. Kosa mi voi in ti krevèt. Kosa mi voi in ti krevèt. Gard amoin avèk son ti tèt. Gard amoin avèk son ti tèt. Sot, sot koté moin, li la pa pèr. Sot, sot koté moin, li la pa pèr. Atann, atann, ma trap aou talèr. Kosa mi voi in ti krevèt. Kosa mi voi in ti krevèt. Gard amoin avèk son ti tèt. Gard amoin avèk son ti tèt. Sot, sot koté moin, li la pa pèr. Sot, sot koté moin, li la pa pèr. Atann, atann, ma trap aou talèr. I di pa ou li na gamoin. Atansion krevèt la, moin la fin. Ou va fini dan mon zasièt, mon vant kontan va fé la fèt. Lé vré, moin lé pa pèshèr, moin la poin pilé pou fé lafèr. Mé ma éséy fé in zafèr, la moin lé pi de bone imèr. Kosa mi voi in ti krevèt. Kosa mi voi in ti krevèt. Gard amoin avèk son ti tèt. Gard amoin avèk son ti tèt. Sot, sot koté moin, li la pa pèr. Sot, sot koté moin, li la pa pèr. Atann, atann, ma trap aou talèr. Kosa mi voi in ti krevèt. Kosa mi voi in ti krevèt. Gard amoin avèk son ti tèt. Gard amoin avèk son ti tèt. Sot, sot koté moin, li la pa pèr. Sot, sot koté moin, li la pa pèr. Atann, atann, ma trap aou talèr. Soté, soté konm in zandèt, li la rotourn dan son kishèt. La proshèn foi, ma trap atoué, an gingn krevèt, ma manz atoué. Li va revnir par la rivièr, avoir soufèr ankor le fièr. Alé. Krevèt, arèt fé malin, to ou tar ou va fini dan mon min. Rougay krevèt, momon. Atann atoué, ma trap atoué. Krevèt ! Koman sa va ? Hein ? Ça va bien, tranquille. Ça va ? Alor, kisa nou néna avèk nou ? Moi, c'est Anthony. Anthony. Donc, ouais. Hein, alor, Anthony, aou shant, hein. Voilà. Apré, ou fé pa ke shanté osi, parske ou fé osi de la batri, ou, non ? Oui, mi fé la batri osi. Hein, na batri dèrièr ou laba, mi koné, hein. Bon, talèr, sa mont in ti kou desi, la. Oui, oui, bien sûr. É apré, kisa nou néna ? Na Céline osi avèk nou. Oui. Hein, Céline, ou shant osi ? Mi fé le kèr, mi shant mon mari. Épi ou dans, parske ou lé abiyé an dansèz. Ah, ben, mi lé bien kontan, ben, bien resevwar anou, ouais. Kanal Austral sirtou, ben, la bien akèy amoin. Ah, hein ? Ah bon ? Mi koné pa si mi té doi rankont le shantèr la. Gaby Laï-Kune. Gaby Laï-Kune. Ou la dans osi avèk Gaby Laï-Kune se soir. Gaby Laï-Kune. Hein. Mi lé bien kontan. Ah, ben, dakor. Mi lé bien resu. Mi la bien amizé. Fé amoin du bien, fé amoin du plézir. Hein. On diré kan ou dans, ou oubli tout zafèr, ou. Bin oui, mi oubli tout, hein, mi èm la dans. Ou èm la dans. Oui. Hein, hein, ouais, ouais, ouais. É aou, Anthony, ou èm la mizik, ou ? Oui, voilà. Hein ? Mi ador la mizik, dansé osi, mi ador. Dansé osi. Voilà, ouais. Hein, zot i dans in ti pé ansanm, mi sipoz, tanzantan. Oui, voilà. Voilà, voilà. Boîte de nuit. Hein ? Sé an boîte de nuit. Sé an boîte de nuit, zot, alor ? Oui. Ah bon ? Dakor, proshèn foi. Boîte de nuit. Proshèn foi, amenn amoin èk zot. Non, parske amoin, mi sa pi. Madam va tienn anou. Ah bon ? Èl i di pa rien, li soumet amoin, hein, voilà. É kosa mi di azot, zot la fé in morso, zot la fé in klip. Oui. Lé sorti la, hein, dernièrman, hein. Oui, oui. É le klip i apèl koman, le morso ? Le morso, sé Rencontre l'amour. Rencontre l'amour. Kisa la ékri le morso, ant zot dé ? Donk, sé ki la ékri le morso ? Ouais. Sé ma bèl-sèr. Sé out bèl-sèr. Ti Chevrette. Ah, Chris Lorima. Chevrette, voilà. Chris Lorima, sé li la ékri le morso pou zot, alor. Sé koi ? Bonjour, mé sa mézon, ma pran in asiz konmsa, é lapré-midi, bin, li di amoin, bin, Céline, koman zot dé non, ékri mon mari non, li di, Céline, bin, koman zot dé non la rankontré ? É moin, mi koné pa, moin, sé li sa fé in morso dsi. Mi di, konmsa, konmsa, koman lé zistoir, tout sa, sa va. Apré, li di, bin, Céline, nou trouv pa fé in morso dsi, lé bien. Ouais. É bin, zot dé, bin, nou la travay, nou la travay lontan, mé voilà. Ouais. É sé koi sé zistoir la rankont in afèr dan le miroir la ? Rakont amoin in pé la. Donk, voilà, le truc, voilà, on s'est rencontrés donc sur, voilà, c'est sur Facebook. Ah bon ? Ah, sé sa le miroir alor ? Donc voilà, on s'est rencontrés, on s'est parlé. Donc on était toujours avec notre téléphone. Donc, voilà, donc, c'est pour ça on a mis dedans derrière l'écran. Ah, donc, c'est ça, derrière l'écran. Dakor. Té dor, nou té koz, nou té koz, é a in moman doné, nou té gingn sou téléfone. Té gingn sou téléfone tout ? Voilà, sé sa, sé pou sa, dan le morso, nou té oubli le tan. Voilà, nou té oubli le tan, nou té dor pa, voilà, nou té koz, voilà. Nou té trè, trè, trè amoureux, nou té tro... Ah, dakor. Na konbien de tan de sa ? Bin, donk, apré la, déza, le 15 juin, déza, nou na 4 an de mariaz. 4 an de mariaz déza. 4 an de mariaz. Mé sa, zot la koni azot avan osi. Nou la koni avan. Oui, oui, nou la koni. Hein, é koman zot la koni ke zot té shant konmsa, zot dé, ke zot lavé se lien-la an komin ? Non, parske, bon, moi, j'étais toujours dans la musique. Ouais. Bon, je suis toujours dedans. Donc, elle était pas dans la musique. Donc, à force, voilà, ke mi té zoué gitar, voilà, mi té sa répétition à la montagne. Donc, elle a suivi amoin. Ouais. É ansuit, nou té fé in pé répétition avèk Chris Lorima, nou té fé in pé, nou té shant in pé ansanm. Fé a mezir nou té shant, nou té shant. Apré, a in moman doné, voilà, nou la di konmsa, voilà, nou va fé in trik, nou va kréé in trik, voilà, in trik par nou mèm, hein. Ah ouais. Parske chanter la chanson des autres à chaque fois. Donc, à un moment donné, on voulait faire un truc nous-mêmes. É sé vréman zot promié shanson, sa, oui, sé sa, promié shanson, ékri, konpozé, intèrprèt, tout. Promié. La shanson, sé vré. Tout sak i di dési, sé vré. Ouais. Ouais, sé vré. Sé vré, sé la vérité. É ki la fé la mizik apré, la-dsi ? La mizik, bon, sé ma la fé Lolèr, la shanson. Ouais, ouais. Donc après, on a travaillé à la montagne. Ouais. Donc, il y a mon frère, voilà, Christophe. Voilà, c'est un musicien, un ancien musicien de Ansanm Zot. Ah ouais. Donc, c'est lui qui a composé le solo musical. Donc voilà, et voilà, on a travaillé à la montagne, puis on répétait quand on fait l'enregistrement. É lanrozistroman, té fé ousa, sa, sèt shanson ? Avec David Louisin. Avec David Louisin, hein. Et puis après, un clip avec Fano Design aussi, hein. La bien pasé, se klip-la. Oui. Tourné Létan-Salé, ma linprésion, hein. Un clip un peu pas comme les autres, tu vois, un petit peu un clip un clip moderne. On a fait à la maison avant. Ouais, ouais. Et après, on est parti chanter à Létan-Salé. À Létan-Salé, hein. Mais on a fait le clip dans ma maison, chez moi. C'était génial. Ben, comme la tienne, on a fait mon cœur, ben, c'était vrai. Ah, ouais, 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 d'accord. C'est un soulagement pour moi et mes enfants. Et j'ai mes deux petits-enfants, ils dansent dedans. Ah bon ? C'est mes deux petits-enfants qui dansent. C'est un soulagement, on est bien content pour les deux. D'accord, alors, lé bon. Écoute, nou va alé fé le morso la tout de suite, en live ici, hein, parce que ici, sur Kanal Austral, i fé zafèr en live ici, hein. Oui, bien sûr. Eh ben, aou la, Anthony, ou pasra pi a la batri, hein, ou pas directement au chant devant, hein, et puis aou, Céline, à la danse et au chant aussi en même temps. Hein, zot dé, nou sera accompagnés de Christian qui sera à la guitare, moi qui sera à la basse, et nou néna Hugues Bucto, hein, qui est le batteur de Gaby Laï-Kune, hein, qui va remplacer aou à la batterie. Et après, nou nora quelques d'autres personnes. Mi kroi ke nou nora osi Arbon. Oui. Abon dèrièr, hein, ki viendra avèk son instriman, konm dabitid. Lé bon ? É mé dé ti dansèz, sé mé dé ti zanfan, bin, j'ai chaud au cœur, mi lé kontan, mi lé kontan. Banna dans dan le klip, hein. Voilà, sé mé dé ti zanfan, sa fé amoin chaud au cœur, je suis content et je dis, bin, mèrsi pou mé dé ti zanfan. Dan mon klip, é dan mon klip, mi lé kontan, sa fé chaud au cœur. Dakor, voilà. É je dis azot, bin, bizou si nou rogard, mi sra toujour la pou zot, é sra toujour dansé dan mon klip. Dakor, OK. Bin, mèrsi bien alor, hein. Oui, mèrsi. Mèrsi bokou. É vous, Kanal Austral, mèrsi, nou la bien dansé, nou la bien amizé, nou la bien shanté, nou la bien resoi anou, nou la bien manzé, nou la bien akéyi. Mi di ankor in gran mèrsi é nou va kontinié ankor konmsa. Lé bon. Mèrsi, Anthony. Mèrsi. Alé, nou retrouv. Mèrsi, Céline. Mèrsi. À bientôt. Bye. Bye. Nou la rankont anou dèrièr in lékran. Nou la komans kozé ansanm. Nou té oubli le tan. De jour an jour, la ariv bon santiman. Nout kèr lié, nou té kontan. Nou té fé pa sanblan. Nout kèr la komans vibré, lété tro for pou rézisté. Alor nou la rankont anou an vré. Bondié lété la pou nou, mon gaté. Shéri, mon émé. Nout kèr la komans vibré, lété tro for pou rézisté. Alor nou la rankont anou an vré. Bondié lété la pou nou, mon gaté. Shéri, mon émé. Astèr nou lé ini. Nout rèv lé akonpli. Nout dèstin lé insi. Nout vi lé bien ranpli. Sorti nou la marié. Nout lamour lé sélé. Nout rankont nou koné. Zamé nou oublié. Nout kèr la komans vibré, lété tro for pou rézisté. Alor nou la rankont anou an vré. Bondié lété la pou nou, mon gaté. Shéri, mon émé. Nout kèr la komans vibré, lété tro for pou rézisté. Alor nou la rankont anou an vré. Bondié lété la pou nou, mon gaté. Shéri, mon émé, anou sava. Nout kèr la komans vibré, lété tro for pou rézisté. Alor nou la rankont anou an vré. Bondié lété la pou nou, mon gaté. Shéri, mon émé. Nout kèr la komans vibré, lété tro for pou rézisté. Alor nou la rankont anou an vré. Bondié lété la pou nou, mon gaté. Shéri, mon émé.